Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Bismillah semua, balik lagi bersama Mama Ulhak. Nah, di video kali ini Mama Ulhak akan menjelaskan tentang manfaat kecap dan juga jeruk nipis yang dicampurkan. Nah, simak terus ya videonya. Jeruk nipis ini selain digunakan untuk masker wajah, untuk kecantikan, juga bisa digunakan untuk obat tradisional loh sahabat. Nah, ketika jeruk nipis yang dicampurkan dengan kecap manis ini sahabat, ternyata memiliki kandungan vitamin C yang sangat tinggi, sehingga sangat banyak digunakan untuk obat tradisional karena dapat meningkatkan kekebalan tubuh, menurunkan risiko stroke, meningkatkan penyerapan zat besi, menjaga kesehatan kulit, mencegah batu ginjal, menurunkan kadar kolesterol, meningkatkan kesehatan otot, menjaga suhu tubuh, meringankan sakit tenggorokan, dan juga bisa digunakan untuk flu baca ya sahabat semuanya. Nah, semoga apa yang saya informasikan tadi bermanfaat untuk sahabat semuanya. Sebelumnya terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe ya sahabat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.